a posto aspettamolo che è oh po vorrei accettare come mi dispiace non lo so che ho accettato prima si sta la seggendo un po' come tu fanno te caldi vai che cazzo vado a posto ciò da nuova da vai vai e tu fuori e tu fuori vai vai vai